Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Chinsani sato chabona botoko monchumo ligirenga kengo kwaligania SMS yamangana majanya ro kumanyigati yali twabere toko kwaliganira kurose mambia yalenge ntambe ka chinse chigobono chiabono margoba ali tukeli gabono lyejuma egesero juma mangana majia asenchira yoboye kirano anemono mubuna bali kibaitobere bako yasangiria kuro chingongo chonsi ime neisiko yorgongo rogusin na mange habereka okorekana ajwa sobeme na boto chikumulikira buna twabere toko yanyora ase starikyo chiga emerongebere neisato omutinyo gatana gatatu mwaka bwekiri bubere na merongebere nene kalika turanda kumulekera anemono kubatikana bikore binge byakorekanire maiga yo mumuroyo omoyikomo kigitambokero na kumuita mumuro mwabaso kumubetomo yo ekalika mumuro mwabate magotoria liyo mwana lyenga gati yaje ere amo numurugyoye ayenga cyo kumulekera umwancho muri ryagendere korekana aiga sorgongura gusina bigo ebinyinye bya mpox ibono bikonyara kwambukira kurwase ebikondo ni gobono bya rokane gosa iga sense ya Kenya oikiraboni gabantu babere ni go batokire nebinyinye byo ayunkorengana nensemeria yobo kino se wizara yobo kino kerekeria bari mubategera totabuna omugiro bobwemeremo no kigo cyakabene litukoriye Jumatatu na bari bonse ko bori kompase kwikerana achiskuro ayingati yari moncho muri tocho kumulekera sobime ase margoba yabonege egesero chinse isatom nyirabono litoko bwateranera ko nekicho bicamwe cyago ikere ase nchira yobo ikirano igakuru kwa Sara mumanyi nabo kondra gotobwati bwegotera nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook nabo gotena buna Ndizi TV News digital nabo nsemeli ya YouTube nabo gotena buna Ndizi TV News tobase ko bagotobwati wetera se website yetu no butambe www.ndizitv.net onyara konyora yo monenda mangu tuye kamanyere kurwa sensemende je studio amanye isato chiabono butuko ngochi kwa swa nyumba kana mtera manyingoka nkumuri ngai yakobeta akonte yimbitire muyi ukorire mogonkonya nyamesa nchogerero mumuro itire mumuro mwabo ningi bako bunago sobwanchani obo boireire anyare kumusiriria nsaso kumubetomo yo. Usitembe kwa style ambayo inajaribu kuonyesha ni kama unapanga ama una nia ya kukaribia shule. Hata usivae nguo rasmi. On Monday kila mtu tracksuit, jeans ama t-shirt. Tuko na kazi ya kupambana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Abali mutimo basekoro kibimanyerero binde byonsi biyokoira nezikuru tukoria Jumatatu kiombe kyabali munate na kupeti kya rogo kurogo tindiko kya sabali mu bonsi. Ntuntori ko teba ngonde bwensi otebiro sabire university ngatwakani buna batagite go tobeka nga intutokane anita iyo tokanete tunto bwati muchano ndo bwonsire university ya Nyamira go chiko igura korenda karato igura university ntangani ya chagete nsema ya Nyamira mu Bungo West mu Grango Steve Mugako ikira seke gambiro ase jamonenda mange saranso ikemono tumenya senchira yoboye kirano letera nenchenkoro kwa Vincent Onyancha igozo kuja kemese mangana mayane mono kurwa sabatumeke bebare riyo kurwa chinse mochiri kya sironga igesiya wikaige na itambe kolengana amenye kurwa sense meju imeje bunga ya West Mugrango niko barokane ko mochomo MC wenseme ikiganda sokote yabuna nige bari ya rokane gotikana maiga batumeke bebare niko bagandre tokote yabuna binte bingono bya rokane gotekerani wa sense mejo ane mono gentokere gati yabana boda bona bagona batumeke bande obosombi konyara kolemara jenga kiche banyara ko bole serikali ya county ya Nyamira bagono MC wenseme ikiganda kone kubunango ikere
gwikerania amagenda na mono krosi gwa webareyo iyo kuri chinsemo chiri cha Sironga esiaga goika chinsemo chiri chege na Itambe omurikite korose county ya Nyamira Paul Kapokara na roboti rwa senchira yobo ikeranu atoigorra mangagia egesero inyuma bagokwa na monegeta sene keiga abamenye abaiga bangi babo barabagendi becipigipigi kurwa Sorogongoro iga na nene abo bagotumika ebari yega ekuru chinsemo chiri cha Sironga ya itagisiaga goika chinsemo chiri chege na Itambe niko bagendere ko baba kwimurungere kubatikana muno gusarika webari yega wacha ngwaje kanisa ryo gatebanga gipare no nyabege to muroberi lakini ngwanya gocha no ni ground yo tatebinga gi esababu nere ryo atebe county teribu ya igo e county to maiti mu chandoro lakini tuna twachore tega iga nange ground yo tatebinga gi no muga bano bwate me chanda sori egera tumanye ngaingi togo kora yakora bana ingi twa chande kirobe kulengana mona barabo niko bagendere ko bakwerera enchira MCA kurwa Sorogongoro iga umuske Charles Keganda ataranyara ko bagagusika enganije nga nonya babere bakujemurikira ase kinyombo cyubarari amatuka mange ndwa ko choreta bino mugambi bito ati kuna bana baguchikuigora school ko ji wiki yego cha kengeni lakini twari kwanja asu kwanja kwao bwororo bwao otoroserie bare yeito twarore kanire tibya amatuka mange gaki kwari kwanja asu kwanja kwao otoroserie bare Egento karengana mona batumeki bebare yega bakwerera kirero komenta kwerigori anenelyo bosombi elio lyagendera ko bari guturubanya ubonchirya bonde omamenyi ogesiaga na okone ono muchando tubwato yo bwebara igoro mokongu oto chandete oto sinyire ngatoko kora mogoroba igonko genda na magore kyagera timbwa tisiringia amisini kanko genda mogoroba na amisini bagonsaba mambi kanye twegete nsabini gendi abaiga chinga kichiga chiskuru kiranga uchukunyara kabachi kwigorwa nigo bawo boereireho guchukunyara kababa gokora bosombi guchasa abana inyerekane mwe bare yega nige ebwate bitonge binge ebyo andake batebire birirere kubuna abana abaiga amaguru yakwagara muna bana abana baitongo chabare mandi nani kuira na bare tisukuru abasa baitombara bandi batara ko nyama ko bawo chakubakera inse batebe ngana bana boda babwata mechanda nasinse mugende niko bamusiemire byara MCA kurwa Sorogongoro iga ase ogotabwatoka chibasari ase obwene intubono baganirya chikunyara kabaga kurigiriria inganeyo boikeranu ntiana gosoka pi rero ntu kumanya niko gwaje to gatweba unanje nimbata bana gosembatane secondary agisiaga inana konyora pasari ende none yenke gaki twari gusabanande otomeye chipasari gaki mugani kakyo mwesimi gwanto bwatike banda togo tuerwe mburego tunone nyomba bunetarie kurubato go sinywe stoko igamegere mbura yature kakyo tago rambura ko bako kwago otoroserie kebanda no ndwe sto twanyara go sange stoko igama none main yenere pare okone gitibo samoro gatikati abantu bonsi piece chenero bagwikerekere bakwana gukigina Itambe murugwa bono gaki none kire mbura yabatwere bago sinywe sibakoraki bakuigama bona abamenya abaigani go bari no gosemeria gwa kirengencho no MCA yiga nache kunyara kabaga gwikirane chira chiri abalirete chingaki arengene chi campaign chiaye omoisimewa omorisia tokonye kiagera ntomanyetenga kunya koroberiole ekaro koroberi gokotoikera naintwe tokonye toto etania tokonye balera ya kujanire oroche bale yenera bana bagochire sukuru era abantu baito bagoikerigwa emesiga bagenda igo bagosyandika mono tokonye ogusogwanja kwao eginko reporter getaseni kya ubanje tekya Ndize TV kurugiga hase wadiga yabo Samaro imeye bunga yega ya West Mugrang imeye county Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara Mulikito Paul Kapokara soroboti rwa senchira yobo ikrano gotigana yono mwancho muligiria igoto komera no mulikito Mildred Mumanyo yogotumanyo no MCA we egodi Access Central anera wono Wilfred Monyenye igobona ikrana asenya gatari ya Masongo level 3 asanyara kurwa ebintu abiranyara gokonya ne mono abasubati bali bwe talent kinga kicho koibora okona kurasa nsemeni gate berwa nagendera ikrania omurobulyo bwo kinia ebirengo yobo chenwa se wodi yaye anemono ikrania chire chira yataka kubaliera amenyi
chensemo ye wodi yo engaki ye campaign umwaka bwa 2022 chingaki cyo monyenye ni gate runa ekerenge kene kyo kirania enyagitari yo bokoreri gate enyagitari kiri kigendere cyo gutwara abantu abange anemono asobutumiki bwaje roboti uru asinchira yobuime Abasubati kurwa sensemo ya Masongo ime wadi ya Kitutu Centro bunge ya Nyalibali Chache wono ni gobalene kiba kugokera maiga yomo MC bwenseme yo Wilfred Monyenye kubwatuka ebintu birache gokonya abasubati nga kiba kugongya senya gitali ya Masongo ga kubwatana na serikali ya kaunti ya Kisii ekoragwa no mugavana Simba Arati bache dia ego cyase wadi yo sabegete ebirengo by'ikishiringi emilioni yamo eliokonya ensemo ya maternity wing. Litukulia lero nabareteire bintu via maternity yaito ya Masongo elinda abantu baitu mbana kogenda guchiaria Bosongo arete bintu bie milioni yamo contractor ya hand over gocha sende ige bintu muna tu hand over n'abantu be count abantu baminto ba Masongo gonko bate bimobe maiso ebintu mbisaleka kusembi gendande elinde bikonye enyagitari yaito nenyagitari yegera se boundary enyagitari yeye ndotagete kunyekini nero ebere before kwa sababu nero nintubwate era se boundary yaito ase chikonjuensi isatu oraba kaninga gaste okolekana bantu baito mbanyora abana agaiga omuntu imomonte bino mbutuko Nigo boigo omusike monyenye ainekia guchogokinia ebirengo by'kinyagitari kireo ase wodi yo wodi ya nenje gombegete gombwate kinyagitari ki facility inye lakini ene ere level 3 nare goimukie matene teri nyaura teri nyansanja teri kwerende utamba nyansanja mbono nkwagacha maternity wing mbegete 1.2 million igo contractor ngochero on site echake mara moja. Boigo nigo abanyagitari kuno senseme yo boigo bagokera egetambukire kyo asibalia eira yogocha kubitumika ase obwekiranu na kugania abasubati bono gocha asenyagitari yo elikobongeria ororo anyorire bintu bya maternity bono nko batei mwensipi ntobwaterero kerekemo bari bagocheki ku pressure mwarora ntwa cheki mari ninchu oyo konyoro omwana no soyo nyore ninju mwensipi monyorera abana megeiga ebintu mwarora mari ntwari sivu kerekemo karibu konye bantu bari gocha bano bacha konyorera abana megeiga lakini mna twanyorire ebintu ebi ntorene uhakika watu watakuja wazali watoto hapa abana inchi boigo nigo bagokera egetambukire kyo batebire ne bakonye elio kubakeaneria omosigo bogotumeka ebese nyinge gocha nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Liya muna sengencho yogotoretere ebintu bya maternity bono nkwebanga tore tonyora abana sobonge totige kwende town twachanga gaiga rende no munyagitari abo tukutwa ndokuna kuchandika twabyarirange koruta oniere expensive ugo chikorangeri no ene pigipigi bobo ambali gocha banyorera para batwaro bakonga ndamana so mugambie oito manyanya asogo toretere bintu bya maternity ntubona twagotire abana baiturende nabo bagocha kokonyekera gaiga igo twatebire mbia mono abana baito karibu monyorera abana gaiga moroche bono le busigisi yabeira atambe bono twarete irwange gaiga abana baitonyora abana rieito buna abanyagitari morororo tema mwaja chinsa chirikire chiegasi mogocha mwaja buna saine mwasoka saa 9 koregasi sengenjo ngwaka numore abangena baito moroje ngabono maternity ward ya chire Masongo goka mapema renda bagaka bya babachinguru bachiko bakonya Ngoripotelea egetaseni kya Ndizi TV Eletaliane Mildred Mamanyi Muswati wanagote una nkwebanga bali bashaka konyora abana sobunge tali mangana na gotikana na yoro mwanchu murigeria somuro oyubagendete kwebanga tigobono tumurekere ali agendete okorekana robotro kubwatira robotro wichenekere go mwanchu murigeria kubwatakana gekore kemo korwa ase kenyero kya kyangende ikibono ke gutoka sensemeri ya gachuba ward bunge ya Kitutu masaba ime county ya Kisii korengana no sacho yomo nchumuligeni kwatebekana buna umiga abaga ko muita mu muromo abo asekerenga karibuna umuromo abo ni gatema gotoria omumuro yo kunyara ko muita omurugyoye kwatebekana buna omo sacho yoniga abwatemye ke yegatwa ikirenga kiyae ni garengete kunyo umukungu kabere gosenya mesanchwa
ekerekeri mukire tambukuru gyoko muita umurugyo mutangani erina makunyo mukungu kabere maigaje yakorekyo konyaro gwasyo ligwani wo muromo abatemete ko mukania maigaje gwesekera nyomba sekera gyoko muita umurugyo ye asikona muromo abaimogetie na gwato muranga ngosonyo babunenchire mu yoko nyaro gotoryo umurugyo itabasa goitwa igwono musaje yimugete na kumubete mu yumu murugyo mwabo na kumuita ncheri tangoro kuchenkerwa nche nyaro kana na igayo muchiyo ito sabo aki na nche na ikasa saa tatu ya butuko nalingwa ke mwana mino uralire uko nango buri ningi none mwana mwabo mubeto mwisho mwana aki to kusaba wa mto aki motokonya muroche na kienge aki motokonya aki turusyo mtu penati uno muga ko mu mugitete muga ko na ruwani kisegi gocha akuburi nyoro nentio ntise uruma sana enga kinachirega iga uno wiki mwana ndo baite acha ngonya ko mako naite no muyo baka nyumba agasoko soke bintu kumbune kiko soke bintu kwande tega iga nakiko soke bintu ko gontega ega kona kwante nkega iga akamya gonte no ko beto muyo umwana nari ngonya ruka akarana kombetari muyo akamya ko chiro ya chikotegya bante sebane ngamatanga Tatio chia mungu itakale mama mate. Alibani ngatagocha akanyabele techa biko nyumba ine. Umusimali. Oyo minte chitokosiyo bugima obwa kumurango uri etege mate okumunya nyumba. Kumya akabwato muyo amukanyete nyumba. Nalimo ntores ndesi ko bayiga bantu bali ngibagacha bange sana. Nko nyumba yari no muyo. Ariamo bette me iba nyumba bose etatamo bette nyumba agabu n'umurete mu yabantu bakubunga umuntu uri mu muyo ariamo bette andi akonya n'umuntu kesiri na kumutise na bogima oso ko tsense na ko ngo mate okorimera abachiyo so cha mate galia pako toto ntwa konyu uri nyumba riba ntigocha ngo chikoso nyumba kana mutera mani ngoka nkumuri ngi yakobeta akwante yembetire muyo ukorire mogonkonya oyo nkasinya no kule no penalty penalty n'umuntu na gotigana yubono nigo mubunge August Mugrango Steve Mogaka bereko ikaseke gambero Kenyamira unenchire moyo kunyara komochia ogocheka kwa yumure wensore Samuel Ruto asokonyara kwanchira University imeye county Nyamira State University of Nyamira kunyara kwa gochaze bunge elia ya North Mugrango chinse mochiricho kyabonyoro Mogaka ni yagote yabuna sentonde ntangani myaka ya magega University ya Chagatu imeye county Nyamira eyibona yarego sirwa ne University ya Kisin kolengana ni ganyara ko ganili tangani University ya Chagatu wa sentonde yu myaka ya magega era igoro tangani amaikwa gacho University nda sensemeria ya Kyabonyoro ero iga igotware tamasabaito asikigambiro ekenene kya Nyamira tokoboria buna ntwabwate University iga igetaoni ya ito ya Nyamira asa abana bare gosomera asa abana bakurunka basoma ase nonye nabakorie gasi bari Nyasaye tutumire bakora igasi Nyamira bakogenda bamenta masoma abo baira nanka yagerete town yeye ikabe town tugacha tugasiekerwa university yeyo lero gotwacha kotini kobori onye no mujumbe na arenge kero yari gusiekwa ngati siekiri igo rere nacha mujumbe rere nacha ngochiero komosi nkobori ekoti etwanchere irangerie university ya Kisi egekogeramba bwate amariko barikiranite na baba komboete chinyumba chidesk chiabo bado no chire nyumba eyo ebintu byose byo gosomeria abana no bire nyumba eyere igali ya shivling matalia enyumba yo mugambi chifa abuga yora uringo konyora rent ko ruone rugure ryogo na bwate pressure igotwa chirenga esa ulio bunereria watakire kororekana bokoba aso kwagacha University ya Nyamira intu ntote kusaba ondebesa egera twanse University ya Nyamira ntwaye ansete tutayiribese chia serikali bana baitu bagwaka ne fees yatumika gwaka na rent yakana ba chi professor musahara abana baitu basomera inka abangina baitu baonia mandasi nemesie nendagira abana baitu bakuria kinyumba cyeito cyabwata abana bakomboyete bagwaka nabantu baitu rent aya naro tuwacha kotini rero koboria ngantu tutara mundi
tutagocere tundi ikigia ciegetwe gakitige koti esugume toigorirwe geitakiria abana babarangiriti kubaguchigwanse university omutienyo yore motwe baiche gosomera gaiga university iri town ya Nyamira nekero tokoborigo ntuntori goteba ngonde bwensi otebiro sabire university nga twakani buna batagite gotobeka nga into tokanite anita iyo tokanite abakorigie university babwato busubule bwo korigia tikabarigie riguchibese na ni gochinga kyecho omwakiri Danson Omari abereka gotebuna machiko tabwatiri anemono asokorwa University ya Sensemejo ni gochinga kyejanyara kubolie kigambero kone kibuna nkonyara kirogo chika chinchera chibwendete ekiro University kwa gacha chicounting kolenga no mwakiri Danson Omari ni gata bira Sensemo ya emego yoke kaseke gambero buna amachika nyarataka ko bwati kwa sobogro University na gochakwa Nsemeli ya kebonyora sebunga North Mogrango nigo atabwati gukolengana ne katiba ni gochinga nyara kubolia amachika bwati ekero University ya Chikogurwa a Sensemejo ya Nyamira. Tulipata maagizo kutoka Mheshimiwa Stephen Mogaka ambaye ni mbunge wa eneo la West Mogrango ya kwamba tuweze kumwakilisha pamoja na watu zaidi ya watu 1044 ambao wako katika eneo hili waweze kwenda mahakamani na kuweza kupinga maamuzi ambayo yalifanywa na rais kuweka ile ambayo inaitwa ni chuo kikuu maeneo ya North Mogrango. Kisha niliporudi katika sheria nilipata miswala matatu. Kwa hivyo nimeleta mahakamani leo maswala matatu. Moja, katiba ya Kenya ilipopitishwa mwaka 2010 ililazimisha bunge kutengeneza sheria ambayo itajua uanzilizaji, ufunguaji, maendeleo ya vyuo vikuu. Kila university wakati ule ilikuwa na University Act yake. Zote zikalemazwa na bunge la taifa, na katika mwaka wa 2012 ikatengenezwa sheria ambayo inaitwa University Act. Kila university inafuata hiyo act. Kisha katika kipengele cha 5 section 5 ikatengeneza asasi ya serikali inayoitwa Commission for University Education. Ile Commission for University Education ikapewa majukumu yake katika kipengele cha 13 cha University Act. Majukumu ya Commission for University Education ni kuanzisha vyuo na kufunga vyuo, kuangalia ni masomo yapi yatafanywa katika kila university, na kwa sababu hiyo rais najua na magiga ye bunge ye senate konyara goetio wanchira ko MCA kurwase county ya Meru abono bago geterilia na konyara kugania omo governor wa county ya Meru Kagure Mwangaza konyara wa kusukura sabo karibwaye magese ni tugitabirana okobolie kwabo ni governor chinga kichense mayeke gambero nero yabe teke gotenenia ogwa kusuko kwayo omo governor wa county ya Meru Kagure Mwangaza asegeka kolengana nomo wakili Wilkins Ochokim oibono okurasa rongoro wagusini gabere kagote yabuna nige ensemo ya senate wente gosika ukona cha weke gambero oigeke na kyabage ko bekwa seka gambero no omo governor wa county ya Meru Kagure Mwangaza gyategereirwe na kunachua Asereta Wilkins Ochoki mwakilinde kawaida chikotiete chikuregereria a lot of facts, but number one when they go to go to a judge because bwana gachi judge chiro on vacation li judge ere bwango judge nkomatere sana sekina ya chire ngango kuruchi odecho, so they were very lucky wakanyole judge ekaba orders but inkoligere bale ne merit yeki nanga alia strong points una naro chibone bare gotabanga number 1 in senate ye karaste even after ege karansari tukoli ya egacha go vote on a new day etalinge gazetted for the hearing
ye impeachment motion hiyo. That was one of the grounds nebinde kawaida for impeachment matters and conservatory orders ekorochikuru nende koeleza na conservatory orders basically it mean thing it go conserve ngabono it yale conservatory asegesonge mean thing yaninga tige bintu biwe bunabire abantu ngokwana bale sana injunction eli goteneni tokora kende but conservatory otangaki tige bintu biwe bunabiyarenge so that Bonwega, based on the orders annualete nagendera ko office nalo chakapeke bija social media na bado no ale gasi. So she's pretty lucky, but kunyokumna kanonaro chichwa decho kineki ngoja ko bakere mention sometime in September talinga atene niri ngabono decision yes anything I have very set aside ekoti yaro the orders yicho has to go on an interim basis neche we senate ngakia whatever because ne senate yasoete county assembly no ne county government ngochiro na wero so imete bena kintu taito kuiwekana igobona krobago jo kuiwekana then ekoti neche make a decision yete bena is that application merited or it's not merited. Na shunga kicho kulingana n'ensemo yaye mwakili Wilkins Ochochi ose Ochoki nigobona anyarega kubolyo bwamata obogati y'abaseneta naboigo n'abagavana bunenchira mu jokonyara gotwara bwamata obuye bunenchira mu boigo konyara wekeranya magendero Ochoki nigamentre bunaho gotwara bwamata botari buronge gati y'abaseneta mu n'abagavana ngati ebintu bikwirira go sekwiranya magega amangana lengeta magendero as county au Senators ordinarily mbawati the nature of the kind of resources that governors mbawati. Abantu bawenda kolega sikuja baina na space the little favors abantu bawenda kwaina na baina na nebitika bilebyo. Tuwena letiko banga nelinga abantu banchane ngabanchane kabisa ngabali gotigana bago supportani mbawena to correct each other samagosal lakini teikera egolikeranga mago correct and pakase malis because kawira eren kwa giwale gotambe nga the meru abasaja wali aba meru including the senator mbamunda gereti maya and to some extent that may be a valid point but for me no senator no because one no senator karale gari ekarabantu bawikaransa nende budget chibesa omo senator nero oragende karale mali apusha na kisi tote for example para ya kisi oyugisteraro sigujebekere chibesa koreke chiwo chabusiwo no go say counties and I'm using kisi as an example omo governor amanyana ko implement gotumia chibesa ichi naendeke kogenda ba senator no ko role committee ngo samu bale the governors and the executive they can still follow up audit queries what confirm much so that politics really about Njombo politics the when the government no victimize yaman the main thing abantu abago era politics never no senator never no governor is about service as a common mwananchi ulio chandegete sana because na abantu baire security baire chigari serikali tukaye uchi driver endagira bakuli ne ya taxpayer uyo chandegete so that for me mbawena the wancha lakini mbawena ko kolega asiamo buya because na gotigana yubono ni goshinga kichone kiombe kya Michael Mtume Foundation akorochinze mochiri cha Maziga West bagandira kurobo konyi babo gochiasa menyi bensemejo ekiombe kya Michael Mtume Foundation ni go watekerenga gyo kugaja chinyomba 50 insemi yake 5 yobora ibwe yeso kiraboni gawanya kwa gaja chinyomba 20 na kyanda okani tukulia roma gayo kanyara kumwagachiro mutakano yomenyomba yobo menyo asensemejo Mtume ni gateberubuna nagandira kurobo koribwe gochiasa menyi bensemejo ya Maziga West tega kyo chonkonyero omwana no ali ngoyi ne niganigire nabayiri nabasani bakali bambwate sibi nabanyakenyoro bali berure bakolega asien kon enyomba nere yiga twanyare kwagata konya somongino yamenyete nenyombe yigere ebye biketogo kora ase gati yaito mbiri byo gotema kubugorera ni kigurube ekoranto igene tenga no ene bukweto gosomigwa ngakyura igene nyasa otamanyiti otanya korora lakini wene iba yago muntu uri musinyene nere nkwanya komokonya goni mbwate ugosege twokonene ngago ikasa matukari ndo raso burainga gaje kinyomba 50 bone gato ikire enyomba ya 29 tutugatinade kinyomba anga 21 nyasao gotobo moyo baka kaekere tugukuru burai onyore nga kinyomba echo twikiranire
tari biro bibioka turanyare gukora ngubwatira na tore kwagachana ne chindoche kubwatira na tore koratira chiwilchi abali barama bagataete bareka kubwatira na tore gokonya abantu bare bwatobole mavu kurwenchira ya muguchya seyene dongo te banga sobora bori babekira sama okane na nyasanchire bobere orase kabororo ningendere gwetoma na gukora umukia asoko babekira amaskani na gotema kurwani obutaka oburwaire mahano uko abantu kutasoma gose ignorance kene ngento kyabere kyomogoko nona abande bagwita ari konye ngo bakobone ngegesumu keri no muntu omenye to lakini era gesumu keri kyaruro ndehano muntu gocha komenya ororo igonda koiraneri ngambu ya mono onsi pia yale kwabere kogokora omona agenda gukubwatisi nakrambu ya mono nanyorire oninja ndigete nakrambu ya mono anyorire nembingia na malage masindari lakini sati yagusema na gotigana yono mwancho muligere ni gobone ebinyi bya mpox bigendrete koene kiwas chinsem aiga sense ya Kenya carboni ganto abere ni gobane ke gotware ebinyi byo omonto kabere ni ga aroki manyere yobe gotware ebinyi bya mpox bikonyara go segetwa ebikondo sense melia bono oya Busia ose ensemo ya Malaba yogotoka se county ya Busia omontereba bwegalia ne truck ne rotware imanyere byo ekariko ne wizara y'obachoni ya tebero ne yamabekire ensemo elikonyara kwane konyara robugweni wa wango nobwe wizara y'obachoni ya tebero ne begetemero bilise ne konyara kwane kunangotanga barokoranda ko ebinyinyi byo ibono bikoranda sobwango imanyikante buna mpox na nabonyere ebinyinyi binigo bigo ita sobwango nobego nigo bikoranda sobwango lende wizara nigo ya tebero baega yoko balenga bantemero ngene go kiraboni ganto abere nigo batokire ne ebinyinyi byo bya mpox. Ya ekyombe kiriya kyabalimu nati nabwo ne ekyombe kyabalimu mukupete asobwamo nigo litukolera bantu beru nambagendere no mugiro boli tukolera Jumatatu bono kanyaro bero beri ya buli tangani nigo chinga kyabagendere takote ya buna go ikesere kali ko ni kwa wanyarate bakobekanse omwaka bw'ekiri bubere ne merongo ebere nayo mu 2021 wiko omwaka bw'ekiri bubere ne merongo ebere ne 5 gose 2025 CBA kolengana abalimu abuni ko bagendete konyara ko mu serikali asogota yuko ni kwabo nigo chinga kichembe byonse banyarire kubolia abalimu ku ruchinse mu chonse kone ko bono tukolera Jumatatu mbali nase emirobelio yoko ikirana chiskuru asekerenga buna ko ikasirikali egwe nako tegerera no ikirania okogania kwabo. All the teachers across the board, that is from the primary school to the secondary school through JSS, shall withdraw their paper as from the midnight of 25th. Mwalimu yoyote ama Kenya usitembe kwa style ambayo inajaribu kuonyesha ni kama unapanga ama una nia ya kukaribia shule. Hata usivae nguo rasmi. On Monday kila mtu tracksuit, jeans ama t-shirt. Tuko na kazi ya kupambana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tukikupata shuleni tutatembea na wewe mpaka tukurudishe kwako. The teacher we shall find trying to go to school. We know that teacher is a traitor. Is a traitor, and therefore the directive is no teacher should be go to Chuka keyo baigagendrete ni gobono ensemo ya bari barokane ko mu serikali imega ya serikali gote abuna tebwati osete bwati kubwa okonyara kulika okoganya kwa balimu ane mono batakere kuliko ensemo ya junior secondary balimu chirigwe 45 nayo mu 46000 ego kecho bega serikali ya tebwati tebwati kubwa okonyara kulika balimu bande chirigwe 200 kolengana nokogania wensemo yekembekere kya kupete nabwo nekembekere kya nata ego kecho balimu batebere buna mbali go chiko kirina semero yabo onye serikali teliko kolengana nokogani kwabo. Solidarity forever, for the union makes us strong. They have said they are not going to employ more teachers. And this is where we are calling even our parents to understand that their students, their pupils in the school, they will have no teachers to teach. And therefore, our teaching staff we are understaffed. It is illegal to have teachers on interim basis because the code of regulation for teachers, which we and the employer TSC work harmoniously under, it has been
na ekera yubono again ret nigo chinga kichubono aboroki wa chiribu 10 abono go chigo sose university aho banyarire kuri kamuko go chia senseme ryo kubwatoka kibezo university aifandenga kolengana aboroki wagote yabuna emerobelio obo university ne manasobokana kibasi ni gororokana ko muri tono mo sigo muri to chia sibale na ko nese de kali kumurekera enchera kibezo university wakanwa animo ko chia saboroki wa kati aboroki wa chiribu 10 go bate ruma chiko toro mo chando manana soko nyarwikira na university mutinyo kyanda ko bwatekana ne kibesa kinyinga stakire asoko nyarwikira ni umurobelio obwa masomo ase chi university. Well, I just wanted to update that we have already processed over 127,000 loan and scholarship awards. We are in the process of evaluating the appeals that have already been in the process. As at yesterday evening, over 10,000 appeals had been processed, and this shows that there are many Kenyans who are still interested to ensure that they are banded in the correct band. This is a continuous process, and our aim is to ensure that we place Kenyans in the correct band that they are supposed to be in. We will continuously update and ensure that we do this. What I would want to let the students know is that they should not give up hope. The universities have been very cooperative. Mwishumulikire bono ayungati yalia tobatoko kwaliganira seri tukulia lero ya Ijumaa egesero Ijumaa wekira buno nko yakero musumali mangana majia senchira jobo ikira nyana cha yakota ibuna eskuru ya musingu nigo yaberege konyorege tambukiro kende oje semi-final sechikosori chiri ya chinkoyo ekibono chiri East African senseria ya Buganda igobono etimu ya Aiwe gwikiraboniga yabage konyora osya sechikosori ba Krista Tony gobono yaberege kubu achikosori bere na kogenda makale gosore yemo etimu ya musingu gwikiraboniga chikosori ba Krista Tom igobono etimu ya musingu High the Scorpion babaire bakobuga chigosori bere nakogenda makale egosori yemo igobono ase pool yabo musingu neregendrete yokolebya eyamaga yoko nyara gutambuko cya second go kende asensemeria ye semi final nara yumo nchumulgede yasemara ko bayabono wekirabo nongo ikiramo limbi yamana sobo chara ko tengara ndizi tv bonsu mu gusito manenga kenda sms yo mwana mayana inde tukuri juma ine margowa tumonto nyara go sanga amo na yasemeli mtandao buna butamba Facebook ndizi tv news digital na bagense YouTube channel ndizi tv wanse kwa bagotoba twetera se website buna butambe www.ndizitv.net sara mumaji aina kijibi chamwe wicha wekere asenchira yobo ikirano literane nchi nkuru convention center onyancho